Kenapa? Itu kan Tangannya nyampe. Suatu hari kan Nabi Isa berjalan melewati pekuburan. Nabi Muhammad. Bisa begitu lewat pekuburan, lalu hijabnya dibuka, dengar orang lagi disiksa, lalu didatangi lagi disiksa, lalu Nabi Isa melanjutkan perjalanannya. Begitu kembali lagi lewat itu lagi, ternyata orang tua yang lagi disiksa tadi dibawain bejana dari cahaya, isinya buah-buah, lalu senang. Kemudian Nabi Isa bermunajat kepada Allah, ya Allah, kok ada kejadiannya begini? Terus Allah bilang, sungguh aku malu kepada hambaku. Kenapa? Pada si ini nih, pada si orang tua ini, aku malu. Kenapa? Di dunia anaknya lagi memuji-muji aku. Lagi ngaji, itu lagi menuntut ilmu. Aku malu sama hambaku. Kenapa? Di dunia anaknya lagi memuji-muji aku, lagi memuji-muji. Lantaran itu tuh gurumu di sana. Anak kalau lagi malas ngaji itu ingat gitu. Berangkat, kemudian ya udah. Kenapa kita nggak tahu di kubur orang tua kita lagi senang atau lagi susah. Mudah-mudahan itu jadi syafaat. Kan kecuali itu ya, yang apabila mati anak cucu Adam terputuslah kecuali tiga gitu kan ya. Ya, ilmu bermanfaat, sama jariahnya, anak yang soleh, anak yang soleh. Kalau kita berbuat baik di dunia, otomatis orang tua dapat. Iya, bagian terus sampai atas. Insyaallah pasti itu benar. Jadikan itu semangat buat kita. Kita orang tua udah nggak ada anak, terus terang orang tua udah nggak ada, dengan gini lah ini bisa balas buat orang tua. Karena kita dulu dididik ya kan ya, ngaji dibawa. Kalau orang sekarang kan enggak, ngaji anaknya datang aja. Kalau kita kan dulu dititipin, anak berat banget, inget banget, Ji, nih gua titipin anak gua, banyak nih ngaji semangat, udah dititipin. Iya dulu orang-orang tua dulu begitu nitipin. Iya, kalau sekarang udah kagak. Anak lu ngaji tuh udah. Kita tiap bulan bayaran uang minyak sama gurunya gitu. Ya nggak seberapa. Guru emang tugasnya ngaji doang ya nggak. Alhamdulillah berkah kita, ilmu sedikit, penting manfaat. Ilmu nggak perlu banyak, penting manfaat. Lu mau bagaimana bapak bayaran 200 perak? 200 perak, 300 perak. Ilmu nggak perlu banyak, yang penting manfaat. Biar sedikit asal manfaat. Manfaatnya buat siapa? Buat kita. Jadi yang kemarin Abah terangin, ini kita ngaji, habis kita ngaji dapat doa, kita amalin. Begitu udah kita amalin, kita kasih orang. Ntar orang baca, tuh baru manfaat. Kan doanya terus ngalir. Wasilahnya kan dari kita, gitu kan ya. Udah terus ngalir terus, ke guru-guru kita terus, kalau senap-sana ketemu sampai Rasulullah. Tanya kalau misalnya orang siapa orang yang paling mulia di sisi Allah? Ya Rasulullah. Orang Fatihah semuanya, ujung-ujungnya semuanya Rasulullah. Kita aja kebagian. Makanya kalau kita ngajarin yang kagak-kagak sama orang, sekali kita ngajarin yang kagak-kagak, terus hasilnya dari kita, terus dia berbuat terus, habis kita. Bawa terus, bawa terus, dapet terus. Kayak Kobil. Orang yang pertama kali membunuh orang kan Kobil. Setiap ada pembunuhan dapat dia. Nah, pemerakasannya gini. Makanya anak itu mumpung Allah kasih datang lagi luang ya, gunakan luangmu sebelum datang sempitmu. Kalau lagi luang kita ngaji udah. Sangat ngaji ada yang nemenin ya enggak? Masa anak dibawa-bawa, anak ditanya kemarin sama Abah, Ustadz Ma'ruf, ya Bang, ini Ustadz Munir mana nih? Anak tanya begitu mau jawab apa? Oh mungkin beliau lagi ada kesibukan di kantor, Bang. Iya, ada jawab gitu aja, mungkin ada kesibukan di kantor, Bang. Ini kan hari kerja, Bang. Oh iya. Ini ada waktunya hadir yang nggak hasil lah ya nggak. Lu tuh pernah gini, Cing. Orang udah bilang udah balik buat ente semua udah. Iya enggak? Lu pernah ngakuin gini. Emang iya begitu ya? Maaf ya, kalau kita ngajak orang ngaji. Kita ngajak. Dia nggak berangkat, ngajak dia berangkat paling nambah insya Allah gitu, apalagi dia ikhlas gitu. Aneh nih ente ajak ngaji begini, alhamdulillah temen nambah ya, saudara kenal. Saudara kan kalau sampai nyuruh datang, ente datang dong ke rumah anak Pak Trisna itu ya, datang dong ke rumah ngopi gitu ya. Pak Tisna. Itu ada pendopo, itu yang habis sering pendopo rumah adiknya, rumah dia, rumah jajarannya. Anak kenal ini juga ini kayak gede nyaru ini mah. Iya. Ya. Ini udah berapa tahun kenal? Berapa lama kenal ya? 2 bulan udah ya? Belum, 2 bulan. Jalan. Udah kayak 1000 tahun anak kenal ente. Baru 2 bulan udah kayak 1000 tahun. Alhamdulillah. Jadi itu pernah. Jadi gimana Cing? Pertama mau kenal Maru gimana? Bawa dulu ke sini biar gua tatar dulu gimana? Iya, bisa lah. Alhamdulillah. Gini, pernah gini. Waktu yang di proyek kan bilang bos 11:30 gua keluar. Ngapain sih? Ngapain? Pokoknya jam 11:30 gua keluar, kan 1:30 ngapain? Gua ikut kajian, pengajian. Ini maksudnya Alfiat tempat masuk yang ngajar Habib Mahdi Ratos. Dia setiap Kemis, Rebo Kemis, Rebo di lain lagi Kemis. Ini masuk proyeknya jam 2. Bertahun-tahun tuh pernah Bib lama bab wudu, bab ngambil wudu 6 bulan gak kelar-kelar. Sampai dicontohin nggak kemarin kok nggak bener ya ngajar sama dia. Ayat segini aja bisa buat wudu. Dijabarin sama dia. Ayo gimana sini? Kasih contoh yang bab wudu nih ayat segini bisa buat wudu. Ini sekali-sekali. Minggu sekali. Nah, wudunya basuh sekali. Iya, bisa dikit kok. Nah, dikit kok bisa. Mulut sama hidung jadi satu. Gitu. Terus lagi dia mau konfrontasi.